Hello, hari ni kita akan makan rambutan. Mata kucing lah. Mata kucing. Salah pula. Bye-bye. Kita akan ambil mata kucing. Ini dia. Mata kucing. Kita akan makan mata kucing yang paling sedap. Sekarang kita akan makan. Korang, sekarang kita akan makan. Sedap. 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 Habis sekejap. Akan ambil lagi. Macam sedap. Jom kita rasa lagi. Sedap. Sedap korang. Yang ni pun ada.